Ni debata na sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti hate-hate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hamuna amanami inanami nahina holongan tajaloma barita nauli di Manogoton di Parmenggota sian ulaun ni apostel bidusia ayat sada rodi ayat onom songonon didok disi alai saitong dope diodapon si Saulus asup-asup dohot pamunuon dopak sisian ni Tuhani ditopot ma situa ni malimi mangidos surat madapoton aka perguruan na di huta Damaskus asa ihotanna jala buanonna tu Jerusalem bawa nang boru-boru pe nasa najupaksa akan namangihuton agamai alai uju di tongadala ni bana mardonokon huta Damaskus topuma sumillam sodang sian gijang humaliang ibana jadi tinggang ma ibana tutano dungi di begema suara nama dok tu ibana Saulus boasa leleam muau alai didokma ise doho Tuhan jadi didok ibana Yesus doau nani lelean mi akahitir jala tar halomong ibana madok dia mabahenok ku Tuhan dipangido roham hatani Tuhani tu ibana hehe maho bongoti mahutai disima pabuaon tuho si bahenonmu ima sahatna horas mamang doho tamena ahado natatusi taringot tu hajahato jala ahado hajahatoni talapati hajahaton ima hadirion naso makkapogani hadirion ni debatang mian di tonga-tonga ni roha dohot di tonga-tonga ni pikiratta dang rade kita makkasiati debatang berdaulat dang rade kita makkasiati debatang marhuraja di tonga-tonga ni hadirionta ido hajahaton ido damian di hati-hati di roha dohot di pikiran ni si Saulus ahado nama penimana songoni doktrin ajaran najinalona marhite pangajarion na luar biasa ketat taboto tak kasamang doho tamenang marumur 12 tahun di mana nunga gabe sisean ni sada guru na sangat luar biasa berpengaruh namar hadomuan tu hajahudion namar hadomuan tu hapariseon ima Gamaliel sahat rodi tuna tu 30 tahun lebih dia dibentuk dia dibina dan benar-benar diisi oleh doktrin ajaran nah sangat luar biasa.
Ido nama ini mana mang doho tamu inang luar biasa panatikna. Laho mamunu, laho mangalele, akapar barita na uli. Aka na makatidako dirina, makaporsiay Tuhan Yesus Kristus. Jala saotik pe amang doho tamu inang dangadong dirajumi rohani si Saulus. Ay si Saulus do warna di mulanay dukpe marhamu bau ni mana gabi digatti magwarna gabi si Paulus. Sedikit pun dia tidak pernah merasa bersalah, dan sedikit pun dia tidak merasa terganggu ketika nyawa orang lain melayang, ketika dia melakukan proses penganiayaan, pembunuhan dengan sadis kepada orang-orang yang mengaku dirinya percaya kepada Kristus, dia bunuh. Jala godangdo nangakapar barita nauli di tangan ni ibana mati martir. Di pangujungi ni pangeleleyon, di puncak kebencian yang sangat luar biasa, Mardonoko Damaskus marhite na di bahini mana pendekatan kekuasaan, tua keinganan-inganan na adong di luati lapatan na dia mencari legalitas, tersongon penguasa dengan secara paksa. Asa dipasahat di hati hai bawa dohot boru-boru jala naeng buanun na bongot siani mata boto amang dohot tamuinang takas ni asa naeng rasip ponon ni ibana bawa dohot boru-boru na adong di luati naeng papungon ni ibana, naeng pusaun ni ibana, naeng rasip ponon ni ibana, dan itu akan dia lakukan dengan caranya sendiri. Di partikian nasi songoni mamang doho tamu inang bertindak debata tu diri ni si Saulus ditinggakon maibana marhite silam namangganggu si malolongna sekaligus namar pangotak tu utuh-utukna tu hadirionna songon jolna tinggang may mana di hati hai jalalaus mapitung may bana tuluari tulu borngen. Kenapa Tuhan sampai melakukan tindakan seperti ini? Boy doho madok dirim jago, boy doho madok dirim hebat, boy doho mengklaim hadirionmu gabesada penguasa di inganan tertentu, di bidang tertentu, di persoalan tertentu. Alai unang lakai otoritas ni debata. Unang lakai hak dohot wewenang ni debata. Saya kira nama dok do debata. Kamu mengaku kuat dan saya akui itu. Kamu mengaku hebat dan kamu mengaku luar biasa. Alai mar syarga kita bah. Jangan saling mendahului. Terusik di hilala rohani debata dirina. Ala situan natorop na maka tidak ko dirina porsea tu ibana dibunuh ibana. Dan Tuhan tidak mau itu. Ketika orang-orang yang dia kasihi, orang-orang yang mengaku bahwa dia adalah keselamatan bagi dirinya, dianiaya dan penuh dengan pertumpahan darah, Kristus merasa terluka.
wibawa dan otoritasnya merasa diusik, sehingga Kristus atau Allah melakukan perhitungan melalui tindakan yang dia lakukan kepada Saulus. Dipakai lalahon rohani si Saulus, ngaguru na luar biasa ibana, nama ngatusi sude menjadi penguasa di tempat itu. Mungkin dari segi tokoh-tokoh keagamaan, tokoh masyarakat, atau orang-orang yang diperhitungkan, dan sepertinya tidak ada lagi yang bisa mengganggu kewibawaannya, dan sepertinya tidak ada yang bisa lagi mengusik kekuasaan yang ada di tangannya. Pada saat itulah Bapak Ibu saudara-saudara, Allah bertindak dan Allah melumpuhkan seluruh keberadaan wibawa, ego, gengsi, kekuatan dunia, ajaran yang salah, ambisi yang kebablasan, amarah, natung macai luar biasa marsigorgor dihadiri ni si Saulus. Di dabuhom may bana dungi amang dohot tamu inang di babitong nakpe diudut na disuruh debatado muse si Ananias iban naidok di bagasan turpukon ay sedoho Yesus na nileliamme dang didok Yesus i sedoho dung didok si Saulus suku-suku na si songoni itu ibana sisehan ni Yesus doang na nileleamme kadang Yesus na dilele si Saulus diturpukon alay ise akasisehan ni Yesus marhite yamang dohot tamu enang gabetar jolma ma hadirion ni si Saulus ay buasa gabetar jolma hadirion ni si Saulus dang dihapor siya ibana namate Yesus dang dihapor siya ibana amang dohot tamu inang nahehe Yesus jalalaus sekaligus dang dihapor siya ibana Yesus na anak ni debata alay sude barita taringot tu hadirion ni Yesus na dipusa na ditakup na dibunuh mate hehe siyan na mate sahat doi tu pinggolna sahat doi tu si pareonna dung dipakulingi Yesus imana di hati hai Saulus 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 wasa leleammu au hai sedoho Tuhan Yesus naliliamme tarjolma maibana ahado hatarjolma ni ibana ay pergebus do hape halakan akamalimi pergabus dui itor ninna ibana di bagasan rohana di dok nasida mate Yesus dang mate Yesus hati dakonok kumai tu situan na torop dang mate Yesus ondope marsi pakulingan audo ibana ondope pajupang audo ibana ondope di dok ibana sakababahata tuau ido mapai ni mana tersonggot isi doho Tuhan Yesus nanililiamme ninna ibana tu Yesus dungi Roma ibana ahamana lahos si bahenok ku Tuhan paima medison di ayat na pangujungi akahitir jala tarhalobong ibana madok dia mabahenok ku Tuhan dipangido roham hatani Tuhan itu ibana hehe maho bongoti mahutai disima pabuaokku tuho si bahedob. Tunggu perintah dari saya amang dohot tamu inang disima proses hamubaon pertobatan pembaharuan yang sangat luar biasa
yang dilakukan oleh Allah melalui Kristus itu kepada Saulus, dan akhirnya dia menjadi Paulus. Ya. Pabartu tema ni minggu tadi bagasan partikianon hamubaon di bagasan Yesus. Jalagoar ni minggu ta ima minggu gua simodo geniti songon poso-poso na baru tubuh manang didok lapatan na jolo songon poso-poso na uasan di susu, songon poso-poso na uasan di susu na tama. Di damang dainang nahina holongan cara Tuhan membuat hal yang baik itu nyata di tengah-tengah kehidupan kita indah. Sarani debata lau mapain hamubaon di tonga-tonga ni hadirion di zolma di tonga-tonga ni pertibion hebat, dan harus melakukan sesuatu pekerjaan besar yang sepertinya tidak mungkin itu kita lakukan, dan sepertinya yang dia lakukan itu adalah sesuatu yang tidak layak kita terima. Jala ido amang doho taminang na di aplikasi honibana, na di patanak ibana tu hadirion ni si Saulus. Rade ibana pasahaton saluhut na di ibana, harga dirina, wibawana, dakkolani, pamatangna, dakkolani, hosana, di pasahat imana tutonga-tonga ni portibion, marhite are hamamate, naung tarayahoni. Itu adalah demi perwujudan apa? Demi perwujudan perubahan. Dungi amang doho tamoinang hehe mamusaibana sian hamateani. Itu adalah yang menjadi puncak kemenangan proses perubahan, pertobatan, pembaharuan, hal yang baik dan yang indah itu bisa terwujud di tengah-tengah kehidupan dunia dan bisa terwujud di kehidupan orang Kristen pribadi lepas pribadi. Langsung ini doa mang doa tamu inang nama satu hadirion di si Saulus. Lihatlah indahnya keberlangsungan daripada pertobatan itu. Lihatlah Bapak Ibu saudara-saudara, indahnya proses keberlangsungan pembaharuan di diri daripada Saulus itu. Iban nedo ibana bah nahwetong nasalilingon parutunga diau hape rapat-rapat boy sampah nahwetong nasalilingon nagabelaba di tonga-tonga ni pardalanan ni nguluku hape harugia bolon doi hape di diriku di bagasan partikian sinoai di damang dainang nahena holongan ngatubu ngamate ngahehe Jesusi jalanung ngatajakkon di tonga-tonga ni pardalanan ni nguluta alai sukun-sukun ahama naung muba siat tonga-tonga ni pardalanan ni ngulum noai jala ahama naung tina di kombu na dirajumi roham gabe parutungan di ho alai saunari gabe harugia ni dirajumi ho dung di hutoko Yesus gua simodo geniti songon poso-poso na uasan di susu na tama ngolonung ngamian jolma di hadirion ni hata ni debata dang ngulu na leleng bengulu ni molonung ngamian hata ni debata di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulu ni jolma dang bakko dang hasomalan dang tradisi dang budaya na mengikat tu hadirion ni pangalau siombe pangalahu
dohot sikap nang tindakan ni akan nasisongoni. Firman Tuhan ini bertanya kepada kita pada hari ini, apakah yang telah dibaharui oleh firman itu atas dirimu? Apakah yang telah dibaharui oleh kematian dan kebangkitan Kristus itu atas dirimu? Apakah yang sudah dibaharui oleh firman Tuhan? Seperti minggu hari ini gua simono geniti songon poso-poso na wasa disusun natama hata ni debata naung dimemehot tuho naung dikonsumsi ho ahado namarhamu baon hinorhon ni diho setabi amang doho tamenang dangboy poso-poso mangulu anggoso minum asi jemolodong na mga leon gatinii marhite asi na bersifat instan dang asi dang tergati asi tuna asi dang adong naboy manggati asi itu adalah nutrisi komplit sempurna ya. Asi itu Bapak Ibu saudara-saudara antibodi untuk menangkal semua penyakit yang memungkinkan diperhadapkan dengan tubuh kita. Proses keberlangsungan memberikan ASI itu adalah proses penumbuhan hubungan emosional antara ibu dengan anak. Ibanda saya jumonok dadanak tuinongna. Nga pasti jumonok tuhamu amang dohot tamuinang. Terkhusus tuhamu akaina dison. Nga pasti jumonok tuhamu akainang. Sia bulan di buah-buah kamu dadanaki. Dungi ikon diberikan lagi ASI sampai beberapa tahun kepada anak yang kita cintai, yang kita kasihi itu. Ido mapai di mana bertumbuh, ido mapai di mana magodang, ido mapai di mana manada pasu-pasu dohot kolong ni rohani debata. Atong molo magodang noaing gelengmu sukut jo dirim di dia do inganan hagodanganna. Apakah di ASI yang benar atau di ASI yang salah? Apakah sesuai dengan gua simodogeniti? Apakah sesuai dengan firman Tuhan atau dengan ajaran yang lain? Hati-hati dengan perkembangan ajaran yang sangat luar biasa yang bisa membuat tindakan radikal, yang membuat dia tidak memiliki perhitungan apa-apa, bahkan keprimanusiaannya sendiri hilang dari benaknya dan dari perasaan yang paling dalam. Hapedang adong agama naso mengajarkan holo alay mo ladong namadok diri na marugamo gabi tindakan kekerasan di padala di mana lau madalaton situhu ni ugamo na sa diri, itu bukan agama, tapi itu adalah penyelewengan daripada ajaran, penyelewengan daripada doktrin. Ida mamang dohot tamu inang bahaya ni tindakan ni si saulusot. Alay nak pesongoni marjaji do debata dia kahita nama katidak ko diri na gabe si palua dihita Tuhan kasih benteng. Bawa dohot boru-boru daksanga di bapungu, bawa dohot boru-boru daksanga di pusat, daksanga di pamate, itor ditunggalikon, manang tadok majorupani, itor ditujakkon, debatasi saulus, tukap, dungi mabitung imana, sahat rodina toluari toluborngin, dungi maibana gabe marhamu bawa. Naparpudi amang dohot tamu inang, biasanya kita hidup di tengah-tengah dunia ini adalah lebih dominan berorientasi kepada ekspektasi. Ekspektasion marhodumuat tuidia. Itu berhubungan dengan lamanya kita bisa menjadi orang sukses. Ini berhubungan dengan apa? Keberuntungan. Ini berhubungan dengan apa? Upah. Ini berhubungan dengan apa? Karir.
Ini berhubungan dengan apa? Berhubungan dengan kedudukan. Halayamang dohot tamuinang perlu do sifat hita tukap. Memang ikon berorientasi do hita tu hamajuan. Tu keberhasilan na adong diutuh-utuk ta. Alai sifata molosongoni magiot ni rohatta balgani keinginata lau mabahen sukses ngulutta. Sifata berbanding doi tu keterpurukan, tu keterjatuhan na boy masa sifata di tonga-tonga ni ngulutta. Mana masa au sugari dan ditunggalikon debata si Saulus. Andaikan Tuhan tidak melakukan tindakan radikal yang membuat dirinya tertelungkup, yang membuat dirinya terjatuh, apa yang akan dilakukan Saulus? Sadisme. Apa yang akan dilakukan Saulus? Pembunuhan besar-besaran. Apa yang dilakukan Paulus? Dia akan hidup tetap di dalam kesombongan, tinggi hati, dan dia akan terjatuh, dan dia akan dikuasai apa? Amarah, dan dia akan dikuasai apa? Dikuasai emosionalnya sendiri. Boydo muruk, alai muruk diinganan na tepat, muruk tu jolma na tepat. Unang baik kamu masasap naso magulang. Unang alani saya ada kesalahan gabe sudah berdampak. Gak boleh seperti itu. Jadi marah itu juga perlu cerdas. Muruk boydo muruk alai marhite muruk na tepat. Tujolma na tepat, diinganan na tepat. Kemudian mapakorhon Tuhan mubau. Jala molo muruk unak sape mitop matani hari. Unang muruk sampai berbulan-bulan. Ya doh hamudang marsipak kuliang di jauh amata. Duk pero tamu asa marsipak kulingan. Amang doh tamu inang bahaya. Andaikan Tuhan membiarkan diri Saulus itu bertindak di kondisi yang seperti itu tetap. Iban nahudok sudah do hamu inang makasih oleh hamu baun. Semua kita mengingini pertobatan, semua kita mengingini pembaharuan. Alai ingot, ulu dua lani jogal di rukungmu satabi. Ulu dua lani balgani ate-atem. Ulu dua lani balgani yang emosionalmu. Toho doi, toho emolonunga balga ate-atetta. Holanna emosi karejotta. Kita dikuasai itu. Dakta boto sabban, jangan dong beri hita paretongan, jangan dong beri hita perhitungan. Makanya orang pintar mengatakan emosi itu rugi. Dakya emosi membuat peruntungan. Dakya. Jadi emosi itu rugi. Jadi hita karena saya emosi, dokot tu dirim emosi itu rugi. Namar lapatan namang dohot tamu inang iko bodo hita mangatan dohot mangarem hadiriyota. Jadi Roma tu hatai ditunggalikon, didabuhon. Setelah Tuhan menjatuhkan marhite silam na pinasahatna tu si Saulus mapitung may man. Amang dohot tawinang dungi piasa gabe muba rohani. Amang dohot tawinang dukta bege jami taon amang ulinay hape lapas sauton hamu bauni di ngoluki nak pesifata ditujang Tuhania siap pudi alani jogalku alani balgani tetekku hape nani hapugani ibana do hape unang gabe harugia ni diau unang gabe saya lalap lumele ngau di bagasan hazahatoki mangaleleyak kana poso ni Tuhani mangulaho nak kana zahat di tonga-tonga ni perdalanan ni nguluki jehita panang na pungu di sodok ma dong mula kan siap bagas coroon moladong nasala tu haparu lokku tujak petawa siap pudi
Asal mah unang manotong audisi, unang rugi gelekku, unang rugi nang pinoparku. Epistel nak kiningaha na jenahan yamata situasi medi. Jaya kapar jahat tabodo ninna na mangulahoni alai kola sabulus. Akapar jahat tabodo ninna na mangulahoni alai sakidok mata. Alai akapar jahat dada hola ni mana mangai upani hajahaton na niulanai alai sahat doi tu pinoparna hajahatoni ninna songol burbur hajahatoni ninna songol tasik hatop mai jalamolo pesipata ikon ditunggalikon de batahita saharodi tuna dipapituk si malolokta poi mapuang tapalowas mai tarsongoni marupani lo mamasai molotuk pihat cita ae dang mangan tuluari tuluborngin si Saulus dang mangan tuluari tuluborngin dison mapitung imana tuluari tuluborngin tukap do ibana alai duk sidung proses ni dia hebat dan dia bersyukur Tuhanku itu hebat dan luar biasa yang telah melakukan pembaharuan yang ajaib di tengah-tengah ni perdalanan ni nguluku marhamu bau mahita marhite hata ni debata nagabe si panganon na marsituhu dihita. Amen.